Nco lawv tus txiaj tus ntsig hais tias nej siv zog mus cas pab rau peb tej me tub me nyuam tuaj txog rooj teb no los nej tus txiaj ntsha peb yuav nqa tus txiaj ntsig peb tias peb nco yus nej tus txiaj tus ntsig na. Es ua tsaug. Ces uas tas lam caj los thab tas lawm ces nej mus zaum tau. Nws thaj li ko ces thiaj li muaj pov thawj hais tias, ub, muab laiv no na. No yog cov veteran na. Ok, thov caw nej mus zaum tau na, tsam ho sab sab ne. Yog kuv cov niam, cov niam, cov no cov sib zaum hauj lwm peb tau noj. Tsis muaj cov no peb tsis tau noj na. No peb tus niam Pab Tha hlob, ob tug no tau hauj lwm tas tas. Yam nyob twj ywm no kuv thaij koj ho tso YouTube lauj. Rau qhov tias laus zus keej zus thiab txuj ci siab zus lawm ces peb nce nqi os. Lawv tsis txhob tias laus zus tus nqi yuav poob. Laus zus ces peb nqi nqi zus rau qhov peb txawj ntau yam tij li na yom. Txaus txaus niam tsev na ces yuav tsum tau nce nqi na. Peb cov no nyab 23 caug phav. Yog leej twg yuav yuav peb mas tseem offer tiag pab laib yom. Peb offer nce peb tsis offer nqi. Thank you. Nws nco cov tsis tau pab los kom pab, nco tias peb yeej nco tus txiaj tus ntsig na. Es yeej pab ntau ces yeej zoo xwb, yeej pab ntau ces yeej muaj txiaj muaj ntsig thiab. Tsis yog tias peb los no thiab uas peb tus pov thawj dab tsi uas yawg uas dab tsi, Yawg Pliaj, koj los tim no saib, koj los sawv cev rau uas peb cov uas thawj coj thiab. Qhov thiab li tom ntej no na, mas kuv yuav ib nyuag qhia me ntsis hais tias yog li cas peb thiaj muab qhov no na. Qhov tias above thiab beyond no mas nws yog ib txoj kev uas koj pab kwv tij tshaj lwm leej lwm tus na. Pem tau hais tias ua ntej koj tau daim mus pab kaj no mas peb twb los mus xyuas txhij xyuas txhua hais tias koj puas tsim nyog laib ntawm no tiag. Yog koj tsis tau, yog tias koj tsis tsim nyog laib ntawm no ces peb kuj tsis muab thiab na. Rau qhov tias tus neeg uas nws tau daim mus pab kaj no mas nws tuaj sawv ntxov mus lim txib tus twg tau, nws tsis khuv xim lub dag lub zog thiab tsawg xyoo, pes tsawg xyoo xij peem nws tias tsev kwv tij Hmoob Lauj yog nws txoj hauj lwm. Nws mus txog tsis tau leej twg txib nws, nws ua nws li lawm, nws pom nws ua nws li. Mas peb qhia tau hais tias tus no, qhov no mas nws thiaj ua txoj lwm go beyond, above thiab beyond no na. Ces cov no ces xws li cov uas couple na, ces qhov no ces yog kuv nyeem no, cov tsis tuaj los peb npuaj teg rau na. Xws li tus thib ib ntawm no ces yog yawg Vam Ntxawg, pog Vam Ntxawg hlob, pog Vam Ntxawg yau. Nkawd cov no mas lawv mus tshawj tab sis mas yog txib txog thaum twg lawv tuaj tsis hais tias tshawj thiab tsis tshawj lawm, lawv pab tag nrho na. Tuaj txog xwb mas lawv ua lawv hauj lwm lawm. Fab tawg nrho txawm qia neeg thiab tsis qia neeg los lawv ua mus qhov no, yog qhov no yog ib qho uas peb pom tias lawv dedicate npaum cas rau lawv lub neej, lawv tsis xam khib. Koj ua sab npaum cas, koj ko taw mob npaum cas los koj tsis nroo, koj ua xwb. Peb pom qhov no kuj ntau xyoo rau los tsis yog hais tias kuv tseem no xwb, peb pom ntau peb cov coj dhau los cov no yeej ua ntu zus na. Lawv tsis tau qhov no tsis tau ua tsaug na, thov npuaj teb zoo rau thiab. Tus thib, yuav kaw tus thib ob tom ntej no yog ib tug uas lub zog sib tshaj plaws thiab yog pab peb tshaj plaws thiab. Yog tej txoj hauj lwm uas tsis muaj twg ua los nws ua thiab na. Yog ntawd kuv thov caw yawg Tsav Yeej Lauj. Yawg Tsav Yeej mas yog ib tug uas nws ua tswj kab mas nws ua tas li na, kuv na. Hais thaum peb tau chaw tis mas nws yeej pab peb tas li. Tsis hais lus tshawj tsis tshawj nws pab na, peb muaj tes Tsav Yeej na, ua ib tug qauv tshaj plaws peb rau peb na. Yog peb thaum peb tau kev txom nyem los peb tau kev ua twg na, mas yawg Tsav Yeej mas peb hais yawg thaum twg yeej ua xwb. Mas that's why continue peb tau txuas yawg Tsav Yeej yog ib tug uas lub zog sib sib pub rau peb tseem ti, nws tsis saib nej ua ntu tsis saib nej ua plhu, pab tag nrho. Thank you. Pab na. Dua ntawd lawm, tus yau tom ntej no xws li yog uas ib khub niam txiv thiab. Nkawd mas zoo tib yam, txawm hauj lwm sib hauj lwm hnyav los peb hais thaum ntxov ces nkawd tuaj ntxov, qaib tsis tau qua nkawd twb tuaj na. Peb ib co mas qaib qua peb siav lig os, ho ib co nkawd mas qaib tsis tau qua nkawd twb tuaj lawm na. Ces no yog kuv thov uas caw yawg Suav Meej thiab pog. Yawg Suav Meej thiab pog na. Ob tug no na, ob tug no mas kuv hais nej, thaum kuv muaj ib qho scenario nej na, thaum peb ua lub uas, peb ua lub fundraiser tsiab peb caug na, es kuv tseem pw hauv tsheb na, es kuv tseem pw, thaum kuv saib tau plaub moos xwb kuv twb tuaj khob qhov rooj lawm, kuv thiaj tias, tsis muaj neb tsa kuv tsis ntog. Cov no yog ib qho example. Yawg Suav Meej thiab pog neb los mas, peb xav pom neb ntsej muag na, yog neb pheej kom dab tsi, muaj txiaj ntsim ho. Hnub no peb ua no los peb xav kom lawv sawv pom nej na. Pog ne, pog mus twg los pog yog tus uas pab lob, yeej meem khiav nram nroog los thiab ntag, ua kom kab ham ntxiag ntag, peb xav pom nej cov uas cov siab zoo zoo thiab cov uas zog muag muag na. Los. Ok, tus uas txuas ntxiv tom ntej no na, mas kuv pom ntau xyoo dhau los, yeej yog ib khub niam txiv uas kuj pab peb mus mus los los, tsis hais kab li kev cai, tshawj kev ntseeg, yeej tuaj pab peb tas, tsis hais xwb nkawd tsis paub xwb, paub nkawd yeej tuaj pab. Yog ntawd yeej kuv los txog no kuv kuj los xav ntau ntau txog cov uas muaj txiaj ntsim dua los no. Yog li kuv thiaj pom tau tias peb uas yawg Paj Cawv thiab uas pog Paj Cawv, neb yog twg, neb los ib sob. Los kiag, peb tus no tus nyab 30 phav. Tsis los, tsis los. Pab peb tshaj plaws tsis yog pab niam tswv yim thiab tsis yog hais tias los pab khiav dej num ua niam tsev nyob rau tsev Hmoob Lauj los yog qhov sib qhov hnyav. Nws yog ib tug niam tsev uas tij lim tshaj plaws los ua ib tug niam tsev zoo pub rau peb thiab. Qhov no yog ib tug qauv zoo rau peb. Hnub no kuv yeej to taub hais tias nyob rau tom church ces lawv ua lawv tab tom prep rau qhov los ua Super Eagle rau tag kis thiab, ua tsaug li yog na, ua tsaug pog ne, neb tseem muab qhia neb lub sij hawm los rau qhov no thiab, ua tsaug na. Rau ntawd lawm, tus tom ntej hu no ces yog uas xws li kuj yog ib tug uas niam tsev na. kuj yog ib tug niam tsev kuj pab kawg nkaus thiab. Tsam hais tias ko taw yuav kub npaum li cas, mob npaum li cas los nws kuj tsis nroo. Txawm hais tias luag sab nraud ob tog twg es luag cov niam tsev nroo los nws tsis nroo thiab. Kuv kuj pom tau hais tias kuj yuav pab rau peb tsev kwv tij zoo heev. Yog li peb thiaj muaj los ib tug qauv hais tias nws yuav tsum tsim nyog los txais lub meej mom los yog txais qhov award no. Yog li tus uas tom ntej no yog kuv yog uas pog Tsav Vam. Pog Tsav Vam na, pog Tsav Vam yog ib tug niam tsev uas nws sacrifice nws lub sij hawm, nws tej dab ntub twb no tuaj pab peb thiab. Cov no mas yog cov uas lawv yeej sawv daws yeej pab tab sis mas cov no yog cov uas nws go beyond rau peb cov uas pab nws mus na. Pog yog ib tug uas pab rau peb tsev kwv tij thiab, thov ua tsaug rau pog thiab. Es kuv hais tag no nej peb cov niam tsev, peb cov niam tsev nej pab kawg, txoj kev pab nej pab. Txawm xyoo no lub xyoo no nej ho tsis tau los lwm lub xyoo rau siab ntso, rau tes dej tes num rau hauv tsev kwv tij rau hauv peb xav pom. Cov no mas yog cov peb ua tias Hall of Fame na. Ib xyoo twg ces peb yuav los mus induct ib co niam tsev txiv tsev zoo nyob rau peb tsev kwv tij Hmoob Lauj. Es pom thib ob yuav los yog Tooj Pov Lauj. Tus thib peb ntawm no yog Txoov Vaj Lauj. Tus thib plaub yog Nom Lis Lauj. Lawv ib hu, lawv ib hu sis lawv tsis tuaj. Cov yuav tuaj lav no nkawd ib hu txhua. Tus thib tsib yog peb pog Vam Koob Lauj. Tus twb pom yog Vam Koob tuaj no ne. Pog, yog pog tuaj no, pog Vam Koob. Los mas Koob los yog pab txiv xaiv los yog pab, yeej tseem yog peb ib tug conflict resolution uas tawm muab tuaj nyob rau peb tsev no, mas lawv tau lawm ntau tshaj plaws, muaj dab tsi los peb sab laj ntawm plaub ntawm ntug nyob no, yog tau yog ib tug uas ua tau zoo tshaj plaws, raws rau peb txoj kev nyuaj siab hauv no tshaj plaws na, tsis vam neeb na. Thaum ub nws kuj yog ib tug peb ib tug quas muam pov thas thiab, uas cov coj thiab, no yog ib qho uas yog lub txij tshaj plaws thiab lub award no mas yog tus yog lub haib tshaj plaws na. Tus txuas ntxiv no yog public relation, tus no yog tus peb ho uas ntaus phooj ywg rau sab nraud thiab muaj dab tsi los nws ho uas qhia pub rau peb tsev kwv tij, thaij duab twb muaj no tso rau peb sawv saib rau tej Facebook kom peb ho paub thiab. Tus no yog peb yog Doctor Txoov Xeeb los yog yawg Txoov Xeeb Lauj. Tsis tas xwb yawg kuj yog ib tug los xawj los pab rau hauv Lauj Phab. Thiab yawg Vam Yaj yog ib tug ua hauj lwm pes tsawg tsawg los nws ua na, nws ua pab thiab nws kev hais txog kev nyiaj xwb ces nws tseem muaj hauj lwm tas los nws los txog ua tib pliag xwb ces hauj lwm tiav. Yog ib tug ua hauj lwm zoo tshaj plaws na. Txuas ntxiv no yog txiv Yeej Koob, tub ntawd na. Tus txuas ntxiv no yog uas Tsu Loj. Tus txuas ntxiv no yog txiv Kub Loj. Tus txuas ntxiv no yog tus sam sim los no yog txiv Yim Leej. Tus txuas ntxiv yog yawg Sawm Lauj.